A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kembali kita mentajdid rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa terbingkis kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga beliau dan para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali melanjutkan kajian kita dari kitab Mi'rajut Tasyawufi ila Haqa'iqit Tasawuf karangan Sayyidil Imam Ibnu Ajibah radhiyallahu taala an. Wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain, Allahumma amin. Dan saat ini kita telah masuk pada istilah ke-10, yaitu al-wara'. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain, Allahumma amin. Al-wara' كف النفس عن ارتكاب ما تكره عاقبته فورع العامة ترك الحرام المتشابه وورع الخاصة ترك كل ما يكدر القلب ويجد منه كزازة وظلمة ويجمعه قوله عليه السلام دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. وورع خاصة الخاصة رفض التعلق بغير الله وسد باب الطمع في غير الله وعقوف الهم على الله وعدم الركون إلى شيء سواه. وهذا هو الورع الذي هو ملاك الدين كما قال الحسن البصري رضي الله تعالى عنه حين سئل عن ملاك الدين فقال الورع وقيل له وما فساد الدين قال الطمع. فالورع الذي يقابل الطمع كل المقابلة هو ورع خاصة الخاصة وجزء منه يعدل آلافا من الصلاة والصيام. ولذلك قال في التنوير وليس يدل على فهم العبد كثرة علمه ولا مداومته على ورده وإنما يدل على نوره وفهمه جناه بربه وانحياشه إليه بقلبه والتحذر من رق الطمع والتحلي بحلية الورع. انتهى. يعني ورع الخاصة أو خاصة الخاصة، والله تعالى أعلم. Istilah yang ke-10 adalah wara'. Ini adalah salah satu istilah yang selalu kita dengar dalam kitab-kitab tasawuf. Kata beliau, al-wara' kafun nafsi 'an irtikabi ma tukrahu 'aqibatuh. Wara' adalah menahan jiwa dari melakukan sesuatu yang akibatnya tidak disukai, yang menyebabkan kesia-siaan lah, seperti itu, yang menyebabkan kita menyesal, seperti itulah. Fawara'ul 'ammati tarkul harami al-mutasyabah. Adapun wara' golongan orang awam ialah meninggalkan sesuatu perbuatan atau sesuatu apapun ya, yang keharamannya samar atau perkara yang syubhat, sesuatu yang masih samar lah. Misalnya kita beli makanan, makanan ini belum sepenuhnya kita yakini kehalalannya, ya, komposisinya dari apa misalnya. Ya, apabila kita meninggalkan sesuatu yang keharamannya belum jelas, demikian juga kehalalannya juga belum jelas, maka berarti kita telah berada pada posisi wara', golongan orang awam. Ya, dan kita perlu mengetahui bahwa apapun yang kita makan, apapun yang kita minum, demikian juga apapun yang kita pakai, itu sangat berpengaruh pada pembentukan karakter kita, sifat-sifat kita. Seseorang yang selalu makan makanan yang haram, maka fikiran dan tingkah lakunya akan cenderung ke arah yang haram. Demikian juga seseorang yang
membiasakan diri memakan makanan yang syubhat, tidak menjaga diri dengan sifat wara', maka dia akan terjebak dengan perbuatan, demikian juga kecenderungan kepada hal-hal atau perkara-perkara yang sifatnya syubhat. Adapun seseorang yang senantiasa menjaga makanan dari yang haram, demikian juga dari yang syubhat, dan dia senantiasa makan yang halal, maka fikiran dan tingkah laku serta sifat-sifatnya pun akan terjaga dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun yang dibenci. Jadi golongan orang awam apabila dia mempunyai sifat wara', maka itu akan kelihatan atau nampak pada kemampuan dia untuk menghindarkan sesuatu yang hukum halal dan haramnya belum jelas. Ya. Dan baginda Rasulullah SAW telah menjelaskan bahwa seorang yang telah mampu menjauhkan diri dari perkara-perkara yang syubhat, itu bermakna dia telah menjaga kemurnian agama dan harga dirinya. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Faman ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang telah menjaga dirinya dari hal-hal yang syubhat, yang hukumnya belum jelas, maka itu bermakna dia telah menjaga kehormatan agama dan kehormatan dirinya. Dan sesuatu yang syubhat itu lebih dekat kepada hukum haram. Kata para ulama, kira-kira hukum syubhat itu lebih cenderung lebih hampir kepada perkara yang haram. Kalau kita membuat satu perumpamaan seperti tali misalnya, yang mana tali ini ukurannya misalnya 10 cm atau 100 cm, maka di ujung di sini adalah titik halal dan di sini titik haram, maka kira-kira syubhat itu berada pada posisi 25 cm, ya, lebih dekat kepada perkara yang haram. Seperti itu kata para ulama. Sedang azan ya, kita tunggu selesai dulu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Sallu fi buyutikum. Haqqa sidqa la ilaha illallah sayyidina Muhammadar Rasulullah. Para sahabat sekalian, kita lanjutkan kembali. Wa wara'ul khassati tarku kulli ma yukaddiru al-qalba wa yajidu minhu kazazatan wa zulma. Adapun sifat wara' golongan khas atau tingkatan yang kedua ialah menjauhkan diri dari segala perkara yang dapat mengeruhkan hati dan menjauhi segala perkara yang dapat menciptakan kekerasan dan kegersangan serta kegelapan dalam hati. Allahu Akbar. Nah, golongan ini adalah golongan yang
mencoba untuk menghilangkan segala sesuatu yang bisa menyebabkan hati itu keruh. Demikian juga gelap. Dan di antara perkara yang menyebabkan hati kita keruh adalah terlalu banyak mengingat makhluk, terlalu banyak tenggelam dalam mengingat dunia. Itulah perkara-perkara yang boleh mengeruhkan hati kita dan juga boleh mengeraskan serta menggelapkan hati itu. Orang-orang yang ada pada golongan ini fokusnya bukan kepada perkara-perkara yang hukumnya halal dan haram. Itu sudah lewat pada golongan yang pertama. Mereka telah terbiasa untuk itu dan secara otomatis naluri mereka telah mengetahui tanpa perlu berpikir bahwa inilah perkara-perkara yang boleh didekati dan ini adalah perkara-perkara yang harus dijauhi. Ya, sesuai dengan kekuatan sifat wara' ammah yang ada pada dirinya, golongan awam yang ada pada dirinya. Adapun pada peringkat yang kedua, pada tingkatan yang kedua, fokus dan konsentrasi mereka adalah kepada segala sesuatu yang bisa mencuri kemurnian dan kejernihan hati itu. Dan terlalu banyak mengingat makhluk, terlalu banyak mengingat atau membayangkan dunia itu akan mengeruhkan hati dan bisa menciptakan kegelapan dalam jiwa. Dan itulah yang mereka mencoba untuk membuangnya. Mereka senantiasa mencoba untuk membuang dan menyingkirkan bayangan-bayangan dunia, demikian juga ingatan-ingatan kepada makhluk itu. Sehingga ketika mereka telah mampu untuk membuang dan menghilangkan seluruh bayangan-bayangan makhluk dan demikian juga ingatan kepada dunia, maka barulah mereka bisa sampai atau boleh sampai pada golongan ya khawasul khawas. Allahu akbar. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang sifat wara yang berkaitan dengan tingkatan ini. Beliau bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkanlah apapun yang menyebabkanmu ragu, ya. Dan lakukanlah apapun yang menyebabkanmu yang tidak diragui, tinggalkanlah apapun yang menyebabkanmu ragu dan lakukanlah sesuatu yang engkau tidak ragu. Ini merupakan salah satu nasihat dan contoh yang dinasihatkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada kita, bahwa sesuatu yang belum kita yakini dengan sepenuh hati bahwa sesuatu itu adalah baik, maka alangkah lebih baiknya kita menjauhkan diri dan menghindarinya agar tidak menyebabkan kekeruhan dan cahaya yang ada dalam hati kita itu hilang. Wa wara'u khassatil khassah rafdu ta'alluqi bi ghairillah wa saddu babit tama'i fi ghairillah wa 'uqufil hammi 'ala Allah wa 'adamur rukuni ila syai'in siwa. Wa hadha huwa al-wara'u alladhi huwa mullakud din kama qala al-Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala an hina su'ila an mullakid din. Faqala al-wara'. Adapun golongan khawasul khawas atau wara pada golongan khawasul khawas ialah menepis dan menjauhkan ketergantungan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Baik itu kebergantungan kita kepada amal, kepada kekuatan kita, demikian juga kepada ilmu kita. Pokoknya intinya kebergantungan kepada segala sesuatu selain dari Allah Subhanahu wa taala itu perlu kita buang. Dan kita merasa cukup untuk bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kebergantungan kepada obat saat kita sakit, ya. Kebergantungan kepada bantuan orang lain ketika kita sedang susah dan sedang ditimpa oleh kekurangan misalnya, itu harus kita buang. Tapi bukan berarti kita tidak perlu melakukan usaha. Tetap kita melakukan usaha, tetap kita menjaga hubungan baik kita dengan sesama manusia, demikian juga menjaga kewajiban-kewajiban syariat kita dengan baik. Dan sifat wara ini sebenarnya kan adalah merupakan suatu sifat yang melekat pada hati, ya, yang melekat pada hati, bukan pada jasad kita. Seterusnya kata beliau, dan juga menutup pintu tamak selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dilarang untuk tamak kepada dunia.
Kalau ingin tamak, ya tamaklah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tamak yang berarti ya berkehendak dan berkeinginan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga memfokuskan perhatian hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak cenderung kepada selainnya. Itulah kesempurnaan wara. Fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang senantiasa terfikir dalam hati, terfikir dalam akal dan melintas dalam hatinya adalah keinginan untuk senantiasa dekat. Keinginan untuk senantiasa mengenali Allah Subhanahu wa taala. Keinginan untuk senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Itulah sifat wara yang sempurna yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga para sahabat. Kita lihat kerinduan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga para sahabat kepada Allah Subhanahu wa taala terbukti pada tingkah laku mereka yang senantiasa ya sibuk dengan ibadah, ya sibuk dengan pengabdian ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kata lelah bagi mereka. Ya, setelah mereka melakukan suatu amal ibadah ya, dengan sempurna, maka mereka akan beranjak kepada jenis ibadah yang lain, sehingga dalam sehari itu mereka mampu melakukan berbagai macam jenis ibadah tanpa ada rasa lelah dan letih. Kalau kita kan baru melakukan sholat, misalkan sholat berjamaah misalnya, atau sholat fardu lah. Setelah melakukan sholat fardu itu terkadang kita sudah merasa kecapean kan, merasa letih kalau istilah orang Malaysia, letih, lelah. Itu sebagai tanda bahwa sifat wara pada tingkatan khawasul khawas itu belum ada pada diri kita. Ya, dan apakah yang menyebabkan kita mudah letih dan lelah dalam melakukan ibadah? Salah satu sebabnya adalah kebergantungan kita kepada amal kita, kebergantungan kita kepada kekuatan kita, kebergantungan kita kepada ilmu kita, kepada daya dan kepada makhluk secara umum. Adapun ketika hati kita hanya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita menyempurnakan sifat wara pada tingkatan khawasul khawas, maka insya Allah tidak akan ada rasa letih dan lelah dalam kehidupan kita untuk melakukan ibadah. Tapi ketika sifat wara itu belum sampai pada kesempurnaan yang sebenarnya, maka kita akan merasa letih dan lelah dalam melakukan ibadah. Karena masih ada kebergantungan dan harapan selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya kata beliau radhiyallahu taala an, inilah sifat wara yang menjadi puncak kesempurnaan agama, seperti yang dikatakan oleh Sayyidil Imam Al-Hasanul Basri radhiyallahu taala an ketika beliau ditanya tentang puncak agama. Beliau berkata, puncak agama adalah wara. Lalu ditanya lagi kepada beliau, apakah puncak kehancuran agama? Kata beliau adalah tamak. Kehancuran agama itu bermula daripada sifat tamak yang menggerogoti atau yang bersemayam dalam jiwa seorang hamba. Ketika sifat tamak itu telah masuk ke dalam jiwa kita, maka semangat kita untuk menunaikan kewajiban, demikian juga cahaya yang ada dalam hati kita itu akan sedikit demi sedikit akan hilang. Tamak kepada dunia. Allahu Akbar. Selanjutnya kata beliau, wara yang merupakan lawanan atau lawan sebenarnya daripada tamak ialah wara golongan khawasul khawas. Sedikit saja hakikat sifat wara ini sudah dianggap sepadan dengan beribu rakaat salat dan puasa sunnah. Ketika seseorang telah sampai kepada tingkatan wara khawasil khawas, maka walaupun dia melakukan sedikit dari jenis ibadah, maka apabila dibandingkan dengan ibadah orang awam, misalnya sholat, demikian juga puasa, maka tidak akan sebanding sifat wara walaupun sedikit, sifat wara khawasul khawas walaupun sedikit dibandingkan dengan banyaknya ibadah orang awam. Walaupun mungkin ribuan rakaat lah istilah kita di sini, ribu-ribu rakaat. Oleh karena itu kata para ulama, tidurnya para aulia itu lebih mulia dan lebih bernilai dibandingkan ibadahnya orang awam. Karena para aulia ini walaupun mereka sedang tertidur,
maka tidurnya itu dianggap ibadah. Setiap nafas mereka adalah ibadah. Setiap gerak-gerik mereka adalah ibadah. Diam mereka adalah ibadah. Demikian juga setiap aktivitas apapun yang mereka lakukan itu adalah ibadah. Ya. Yang kualitasnya tidak sebanding dengan ibadah yang dilakukan oleh orang-orang awam. Ya. Kata para ulama, tidurnya para aulia itu lebih mulia dan lebih bernilai dibandingkan ibadahnya orang awam. Karena ibadahnya orang awam ini masih disertai dengan hembusan atau keinginan hawa nafsu. Orang awam ini kan kalau beribadah tujuannya hanya pahala dan surga kan. Adapun para aulia, ya, tidur mereka pun dianggap sebagai ibadah karena tidaklah mereka tidur atas dasar keinginan hawa nafsu. Ya, mereka itu tidak pernah tidur, akan tetapi mereka tertidur. Ya, tertidurlah istilah dalam bahasa Melayu. Kalau kita kan walaupun belum ngantuk, terkadang kita paksa diri kita untuk tidur. Adapun para aulia, mereka tidak akan tidur. Mereka akan senantiasa berusaha untuk terjaga, melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sampailah betul-betul mereka sudah tidak tahan untuk menahan ngantuk itu sehingga mereka tertidur. Kalau kita kan memang sengaja, ya, kita mengundang rasa ngantuk itu, walaupun sebenarnya kita tidak ngantuk. Adapun para aulia, luar biasa. Tidur mereka itu lebih mulia dibandingkan ibadah orang awam. Karena tidur mereka itu adalah tidur, ya, yang betul-betul bernilai musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidur mereka adalah tidur yang disertai dengan, ya, kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Jiwa mereka senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala walaupun kedua mata mereka terpejam. Kalau kita, walaupun kita dalam keadaan beribadah, tetapi hati kita kosong dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Hati kita hampa. Sehingga ibadah kita hanya sebatas kulit-kulit saja. Itulah mengapa perlunya kita belajar ilmu tasawuf. Karena dengan ilmu tasawuf ini kita akan mengetahui tentang cacat dan kekurangan yang ada pada diri kita, ya, sifat-sifat buruk kita. Dan ilmu tasawuf ini juga mengajarkan kepada kita tentang tata cara pembersihan hati sehingga ketika kita melakukan suatu ibadah, walaupun ibadah itu kelihatannya sedikit atau kecil, akan tetapi ya sangat berkualitas dan bernilai mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika kita melakukan ibadah itu disertai dengan kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, Sayyidil Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala an telah berkata dalam kitab, ya, At-Tanwir. Kitab Tanwir ini kira-kira 200 halaman lebih lah. Judul kitabnya adalah Al-Isqat At-Tanwir fi Isqatit Tadbir. Yaitu satu kitab yang menjelaskan tentang bagaimana cara kita untuk membebaskan dan melepaskan hati kita dari kebiasaan untuk mentadbir, untuk mengikut campur dalam perancangan dan apapun yang menjadi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ya, atau tarkul ikhtiar lah istilahnya. Membuang keinginan untuk ikut campur dalam urusan Allah Subhanahu wa taala. Dan kitab itu luar biasa. Ya, kami dulu pernah membacanya ketika waktu masih kuliah atau belajar di Mesir. Ya, ketika membaca kitab itu barulah kita sadar bahwa betapa bodohnya kita, betapa jahilnya kita tentang berbagai macam jenis penyakit yang ada dalam hati kita. Di antaranya adalah penyakit kebiasaan kita untuk masuk campur kalau dalam bahasa Melayu, atau ikut campur tentang takdir yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Kalau seandainya para sahabat punya kesempatan, bacalah kitab itu, sangat luar biasa. Beliau berkata, banyaknya ilmu dan amal dan mengamalkan wirid terus-menerus tidak dapat menjamin bertambahnya kefahaman seseorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sungguhnya yang dapat memberinya petunjuk kepada cahaya hati dan kefahamannya ialah merasa cukup dengan Rabb-nya dan rasa berhajat hatinya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjaga diri dari penghambaan sifat tamak dan menghiasi diri dengan perhiasan wara,
inilah yang merupakan wara' golongan khas ataupun golongan khawasul khawas, wallahu a'lam. Jadi kata beliau, seseorang yang ingin memahami tentang hakikat ketuhanan, demikian juga memandang serta menyaksikan tajalli kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tidak cukup dengan sebatas ilmu dan amal saja. Walaupun seseorang itu berilmu tinggi dan beramalnya banyak, akan tetapi apabila bayangan-bayangan dunia itu masih lagi menghantui dan membayang-bayangi hatinya, maka dia tidak akan pernah mampu untuk menyaksikan dan juga untuk merasakan kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyak orang yang ilmu dan amalnya tinggi, ilmu dan amalnya banyak, akan tetapi dia tidak mampu untuk merasakan nikmatnya bermunajah kepada Allah, demikian juga tidak mampu merasakan musyahadah atau penyaksian tentang kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala melalui hatinya, sehingga kehidupannya masih bercampur dengan kekeruhan. Ya, ilmu dan amalnya banyak, tetapi ketika ditimpa musibah, ya hampir nggak ada bedanya dengan orang awam. Ya kan? Mudah untuk berkeluh kesah, demikian juga mudah untuk merasa tidak puas hati dalam jiwa dia, komplain dan protes kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebagai tanda yang seorang itu masih lagi diperhamba oleh makhluk. Ya, masih ada rasa sifat tamak dalam jiwanya. Adapun seorang yang telah sampai kepada kesempurnaan wara dan telah berjaya membuang seluruh bayangan dunia dalam hati dia, walaupun mungkin ilmu dan amalnya sedikit, akan tetapi dengan sifat wara yang sempurna dia akan mampu memahami hakikat-hakikat kebenaran. Oleh karena itu, ya, yang terpenting saat ini adalah bagaimana cara kita nak membersihkan jiwa kita daripada bayang-bayang dan keinginan hawa nafsu itu. Sehingga setiap langkah dan setiap gerak ataupun diam kita boleh mencipta rasa dalam hati kita, yaitu rasa ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, pengenalan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya adalah az-zuhud. Kita baca kitab Arab dia dulu, lepas itu barulah kita terjemah dan kita syarahkan ya sikit-sikit ya, insyaallah. Ya, istilah yang ke-11 ialah az-zuhdu. Ya, khuluwul qalbi minat ta'alluqi bi ghairir rabb atau burudatid dunya minal qalb. Allahu akbar. Wa'uzu fin nafsi anha. Wazuhdul ammati tarku ma fadula anil hajati fi kulli syai' wa zuhdul khassati tarku ma yushgilu anit taqarrubi ila Allahi fi kulli hal wa zuhdul khassatil khassati tarku an-nazari ila ma siwa Allah fi jami'il awqat wa hasilul jami' burudatul qalbi anis siwa wa hasilul jami' burudatul qalbi anis siwa wa anir raghbati fi ghairil habibi wa huwa sababul mahabbati kama qala alaihi salam izhad fid dunya yuhibbukallah al hadis wa huwa sababus sayri wal wusuli wa huwa sababus sayri wal wusul id la sayra lil qalbi idza ta'allaqa bi syai'in siwal mahbub. Seterusnya adalah sifat zuhud. Dan ini merupakan satu di antara istilah yang juga sering kita dengar dalam kitab-kitab tasawuf, sering kita baca, sering kita dengar. Ya, yang ke-11 adalah zuhud. Zuhud ialah terbebasnya hati dari rasa bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ya, atau sirnanya rasa nyaman atau seronok, dalam istilah kita seronok, senang kepada dunia di dalam hati, ataupun ya merasa bosan ya kepada dunia dalam hati kita. Itu tanda bahwa seorang itu telah mempunyai sifat zuhud. Lihat dunia kayak gitu, bosan gitu. Tidak ada selera untuk ingin memiliki dan menikmatinya. Seorang yang telah sampai kepada sifat zuhud, seperti itulah ya keadaan hatinya. Adapun bila mana seorang melihat, misal katalah kereta jiran dia baru kan, tengok ya, melintas pula dalam hati dia, nakkan kereta baru macam itu juga misal. Atau dia menghayalkan kalau sekiranya dia mempunyai kereta baru macam jiran dia punya kereta baru. Oh, maknanya tak ada sifat zuhud lah dalam hati dia. Zuhud golongan awam ialah meninggalkan segala hal atau sesuatu yang melebihi dari batas keperluan. Ya, itu zuhud orang awam.
Ya. Menggunakan fasiliti dunia mengikut kadar keperluan, bukan mengikut kadar keinginan. Itu zuhud orang awam. Zuhud orang awam macam tu. Ya, kaki dia sepasang je, 2 kan. Maknanya bolehlah dia punya 2 selipar misalnya, atau 1 kasut 1 selipar. Dah cukup dah tu. Tapi kalau sekiranya ke almari dia, 1 almari besar tu khos setakat almari nak letak selipar je misalkan berpuluh-puluh pasang, walaupun ibadah dia sehebat apapun jua, maknanya ya belum lagi dia mempunyai sifat zuhud golongan orang awam. Sebab zuhud golongan orang awam adalah menggunakan fasiliti dunia mengikut kadar keperluan, bukan mengikut kadar ya keinginan. Itu golongan awam lah kan. Golongan khas ialah menjauhkan diri daripada segala hal atau segala perkara yang memalingkan seorang hamba daripada kedekatan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap keadaan. Nah, dia senantiasa berusaha untuk memalingkan, menjauhkan diri dari segala apapun yang boleh mencuri hati dia, boleh mencuri perhatian dia, boleh menyebabkan hati dia terpesona kepadanya. Macam tu. Ya, oleh sebab itu, golongan yang kedua ini, dia tidak akan memandang kepada kepada benda-benda yang cantik, benda-benda yang elok, sebab takut-takut boleh mencuri hati dia sehingga berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sementara masa saja. Tetapi bila mana dia telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, pengenalan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka apapun yang dia lihat, apapun yang dia nampak tidak akan mampu mencuri ya, hati dia dan menyebabkan dia berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Malah akan menyebabkan dia semakin banyak melimpah kefahaman tentang Allah Subhanahu wa taala melalui apapun yang dia lihat, apapun yang dia nampak. Lihat kereta cantik, yang nampak bukan kereta tu, tetapi yang nampak itu adalah kehadiran Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta daripada seluruh makhluk, di antaranya adalah kereta cantik yang ada di hadapan dia. Ya, para aulia macam tu. Sehinggalah para aulia itu tak dibenarkan untuk banyak-banyak berkhalwat. Sebab para aulia ini ya, bila mana dia berkhalwat, maka peluang dia untuk menyaksikan tajalli kebesaran Allah Subhanahu wa taala melalui makhluk itu akan terhad. Tetapi bila mana dia senantiasa banyak jumpa dengan makhluk, jumpa dengan manusia, tengok benda-benda yang ada di muka bumi ini, maka ma'rifah dia pun akan semakin bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu bila mana seorang telah pun sampai kepada kesempurnaan ma'rifat. Dan bagi orang awam yang baru memulakan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia digalakkan untuk banyak-banyak berkhalwat, banyak-banyak beruzlah, menjauhkan diri dan mengasingkan diri dia daripada manusia. Itu sementara masa saja untuk memperbetulkan hati dia, untuk mentashih, untuk membersihkan hati dia daripada bayangan-bayangan makhluk. Adapun bila mana hati dia telah bersih daripada bayangan makhluk, maka dia digalakkan untuk banyak berinteraksi dan bertaamul dengan ramai orang. Sebab dengan banyaknya interaksi dan ta'amul itu, ma'rifah dia kepada Allah Subhanahu wa taala akan semakin bertambah dan meningkat. Oleh sebab itu kita tengoklah kan, para mursyid, ya, para wali, ya, para arif billah, dia orang kebanyakan masa yang ada dalam kehidupan mereka adalah bersama murid-murid, bersama ya, masyarakat, untuk membagi nasihat, untuk tunjuk ajar kepada dia orang, untuk mengajak dan mendampingi mereka menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada masa dah nak buat khalwah-khalwah macam para pemula tu. Kalau para pemula memang digalakkan untuk banyak-banyak berkhalwat, untuk banyak-banyak beruzlah, mengasingkan diri daripada ya, keramaian manusia dengan bimbingan seorang mursyid. Ya, kena ada bimbingan daripada seorang mursyid. Kalau kita melakukan uzlah dan khalwat tanpa bimbingan seorang mursyid, maka tak jadilah. Ya, tak jadi. Malah takut-takut hati dia terpesong daripada apa sebenarnya yang menjadi matlamat daripada beruzlah dan berkhalwat. Golongan khawasul khawas ialah ya, sifat zuhud. Golongan khawasul khawas ialah menjaga pandangan daripada segala sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala setiap saat.
Ya kan, setiap saat. Allah. Jadi mereka akan senantiasa menjaga setiap nafas dan setiap apapun, ya, dari apapun yang mereka pandang, menjaga. Mereka tidak akan memandang kepada sesuatu yang menyebabkan hati mereka terpesona. Demikian juga napas mereka tidak akan keluar, ya, kecuali dia orang telah memastikan bahwa keluar masuknya nafas itu senantiasa disertai dengan kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan daripada semua itu ialah menghancurkan segala rasa seronok atau rasa nyaman dan kesenangan dalam hati selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Dan membuang rasa cinta kepada selain sang kekasih. Kalau masih ada lagi rasa cinta kepada makhluk, itu bermakna bahwa seorang itu belum lagi sampai kepada kemuncak sifat zuhud. Inilah yang akan menjadi sebab-sebab munculnya mahabbah atau sifat cinta, rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berzuhudlah kepada dunia, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mencintaimu. Inilah yang menjadi sebab sair permulaan perjalanan kerohanian dan sampainya pada destinasi yang dituju, yaitu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi beliau berpendapat bahwa permulaan daripada perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sifat zuhud. Ya, membuang seluruh dunia daripada hati. Dan ini yang paling berat. Yang paling berat. Ya, cinta kepada dunia itu merupakan puncak kepada seluruh jenis dosa yang ada dalam jiwa kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia walaupun sedikit apapun juga dunia itu, bila mana telah kita cintai maka akan menjadi puncak atau sebab seseorang akan senantiasa bergelimang dosa. Memfitnah sebab dunia, berbohong sebab dunia. Kita tengoklah kan, ya, orang berbohong itu sebab apa? Dunia. Orang bergaduh sebab apa? Dunia. Orang memfitnah sebab dunia, ya kan? Ya. Orang rasuah sebab dunia. Demikian juga yang lainnya. Na'udzubillah. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah benar apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya tidak ada perjalanan kerohanian hati seorang hamba, ya, kalaulah hati dia masih terbelenggu oleh selain cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, hati itu tidak boleh mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana masih lagi terbelenggu oleh rasa cinta kepada makhluk. Seterusnya, ya, istilah yang ke-12, at-tawakkul. At-tawakkul, kata beliau, siqatul qalbi billahi hatta la ya'tamida ala syai'in siwa. Wat-ta'alluq billahi wat-ta'wilu alayhi fi kulli syai'in ilman bi annahu 'alimun bi kulli syai'. أو أن تكون بما في يد الله أوثق منه مما في يدك فأدناه أن تكون مع الله كالموكل مع الوكيل الشفيق الملاطف ووسطه كالطفل مع أمه لا يرجع في جميع أموره إلا إليها وأعلاه أن تكون كالميت مع الغاسل فالأول للعامة والثاني للخاصة والثالث لخاصة الخاصة فالأول قد يخطر بباله تهمة والثاني لا اتهام له لكن يتعلق بأمه عند الحاجة والثالث لا اتهام له ولا تعلق لأنه فان عن نفسه ينظر kulla sa'atin ma yaf'alullahu bih. Yang ke-12 adalah tawakal. Ya. Tawakal ini merupakan satu maqam dan satu sifat yang sangat mulia yang banyak disinggung dan disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, demikian juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya dalam Al-Quran, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan hanya kepada Allah lah selayaknya orang-orang beriman itu bertawakal. Ya, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa tawakal itu merupakan satu tingkatan di atas iman.
Atau kalau boleh kita katakan tawakal ini merupakan buah dari iman. Ya. Iman itu kan ibarat pohon, buahnya banyak, ya, jenisnya banyak. Ada tawakal, ada sabar, ada cinta, ada zuhud, ada wara, dan seluruh sifat-sifat kemuliaan hati itu merupakan buah dari pohon iman. Tawakal ialah keyakinan teguh di dalam hati yang bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk senantiasa bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bukan berarti kita tidak perlu melakukan asbab. Asbab itu pada zahir manakala hati ini bersandar kepada Allah. Contoh misal kata kita sedang sakit, hati kita pasrahlah kepada Allah, bersandar kepada Allah, tetapi jasad kita tetaplah makan obat, jumpa dengan dokter, kan? Barulah tawakal itu sempurna. Seperti mana yang telah disebutkan oleh para ulama, kata mereka, at-tawakkulu huwa istislamul qalbi ila maulak ma'al akhdhi bil asbab. Hakikat tawakal adalah menyandarkan hati kepada Allah Subhanahu wa taala yang disertai dengan melakukan asbab. Kita sakit, hati kita bersandar kepada Allah, dan jasad kita makan obat, jumpa dengan dokter. Walaupun hati senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Adapun seseorang yang mendakwa diri dia berserah kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi tidak melakukan asbab, maka tak dipanggil mutawakkil lah, tak dipanggil seseorang yang sedang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi dipanggil dengan istilah at-tawakkul. Ada at-tawakkul dan yang kedua adalah at-tawakkul. At-tawakkul maknanya orang yang malas, yang panjang angan-angan, dan itu adalah sesuatu sifat yang sangat buruk. Tawakal ialah keyakinan teguh di dalam hati yang hanya bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa sedikit pun bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Tawakal ialah bergantung dan percaya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam segala hal. Tawakal seperti itu. Pokoknya yakin kepada Allah lah, seperti itu. Serahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui segala sesuatu. Atau dengan kata lain, lebih meyakini apa yang ada dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala melebihi apa yang ada dalam genggaman manusia atau dalam genggaman tanganmu. Seperti itu. Dan sebenarnya cukup gampang untuk menguji adakah dalam hati kita sifat tawakal atau tidak. Contoh misalnya kita ingin pergi pergi melawat lah, pergi berkunjung ke suatu tempat atau balik kampung lah istilah kita. Selalunya kita tak yakin nak balik kampung itu bila mana dompet kita kosong, kan? Poket kita kosong lah. Tapi bila mana duit kita banyak, nak balik kampung itu memang rasa keyakinan diri kita itu memang penuh lah dalam hati dan jiwa kita. Itu tanda yang kita ini tidak bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang sepatutnya kita buat sama ada kita banyak duit ke tak banyak duit, bila mana kita nak pergi ke suatu tempat, keadaan hati kita sama aja. Sebab kita tidak bergantung kepada banyak atau sedikitnya duit, kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada masa yang bersamaan kita pun kena bawa duit juga lah. Tapi jangan bergantung kepada duit. Jangan bergantung kepada duit. Samalah berkenaan dengan apa yang berlaku saat ini, virus corona, kan? Hati kita pasrahlah kepada Allah, sebab takdir wabak virus corona ini adalah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Walaupun pada masa yang bersamaan syariat pun menuntut kita untuk menjaga diri, mencari obat, demikian juga tidak melakukan sesuatu perkara apapun juga yang boleh menyebabkan seseorang itu terjangkiti oleh virus tersebut. Walaupun hati dia pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam itu. Di sini seterusnya beliau akan menjelaskan tentang peringkat-peringkat tawakal. Tawakal yang paling rendah ialah engkau bersama Allah Subhanahu wa taala, senantiasa bersama Allah atau bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaikan kepercayaan seorang yang memberi perwakilan kepada seorang wakil yang penyayang dan lembut. Contoh, misal kita nak beli barang, tapi kita tak sempat nak keluar rumah, kan? Kita kirimlah kepada seorang.
Kalau dalam bahasa Indonesia kita nitip lah, kalau bahasa Melayu kita kirim. Itu perbedaan antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Tolong ya belikan, misalnya belikan apa ya, belikan permen lah, atau belikan pulsa, tolong belikan pulsa ya. Dan kita kenal bahwa seseorang tempat kita menitip sesuatu ini adalah seorang yang jujur, seseorang yang cinta kepada kita, seseorang yang sayang kepada kita, sehingga tidak ada sedikit pun keraguan kita tentang orang tersebut. Kita tidak takut orang itu akan menyelewengkan atau mencuri uang kita, atau tidak menunaikan amanah dengan baik. Kita pasrah, kita betul-betul yakin kepadanya. Kita kasih duit, tolong belikan pulsa ya. Ya, kalau istilah kita di sini ya top up lah. Ya, kita yakin kepada dia. Itulah tingkatan tawakal yang paling rendah. Ya, kata beliau di sini, ya, tingkatan tawakal yang paling rendah itu apa dia? Ya, kata beliau, ya, fa'adnaha an takuna ma'allahi kal muwakkili ma'al wakili syafiqil mulatif. Ya, itu ya, engkau bagikan seorang ya yang mempercayai, bagikan kepercayaan seorang kepada perwakilan ya, atau bagikan kepercayaan seorang yang memberi perwakilan kepada seseorang wakil yang penyayang dan ya lembut, berkasih sayang dan lembut, macam itu. Maksudnya orang yang jujur lah, seperti itu. Pertengahannya ialah bagaikan seorang budak atau seorang baby bersama ibunya. Dia tidak akan merujuk segala sesuatu kecuali kepada ibunya. Ya. Bagaikan seorang baby kepada ibu dia. Apapun yang berlaku dalam kehidupan dia, nak makan mesti jumpa minta kepada ibu dia. Nak minum, demikian juga semisal nak kencing, ya, nak buang air, minta tolong kepada ibu dia. Sepenuhnya dia serah kepada ibu dia. Sebab dia yakin bahwa ibu dia adalah seorang ibu yang penyayang, yang bertanggung jawab. Ya, itu perandaian seseorang yang tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala pada tingkatan yang kedua. Tetapi ternyata itu belum lagi sempurna, kecuali bila mana seorang telah sampai kepada tingkatan yang ketiga, yaitu kata beliau radhiyallahu taala an, ya, wa 'alaha an takuna kal mayyiti ma'al ghasil. Ya, yang ketiga adalah yang paling tinggi, yaitu ya, dirimu hendaklah bagaikan ya, kepasrahan seorang mayit di tangan orang yang memandikannya. Ya, kalau kita memandikan mayit itu kan kita nak cubit ke, nak sepak ke, ya kan, nak letak kat bawah ke, letak kat atas, dia tak ada respon walaupun sedikit kan. Itulah perandaian seseorang yang telah sampai kepada kesempurnaan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tak kisah pun ya tentang apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa happy lah, senantiasa terima, menerima apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hati lah kan. Ini berkenaan dengan ya aktiviti hati. Maka yang pertama tadi ialah tawakal untuk golongan orang awam. Yang pertengahan untuk tingkatan khas, dan yang ketiga adalah untuk tingkatan khawasul khawas. Untuk golongan pertama, terkadang masih ada lintasan sedikit keraguan dalam dirinya. Ya, untuk golongan pertama lah. Ya, golongan kedua pula tidak ada sedikit pun keraguan pada dirinya, namun sesekali masih ada rasa ketergantungan kepada si ibu dalam kondisi tertentu. Adapun tingkatan yang ketiga tidak ada sedikit pun keraguan dan kebergantungan selain kepadanya. Sebab dia telah lebur dalam memandang keberadaan atau kewujudan ya, dirinya, diri sendiri. Maksudnya sebab dia telah lebur dalam memandang kewujudan dirinya, mana dia telah tidak memandang adanya wujud diri dia sendiri itu. Tak nampak dah diri dia. Dia telah lebur dalam kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Dia senantiasa melihat kepada segala hal ya yang Allah Subhanahu wa taala perbuat pada dirinya setiap masa. Dan inilah tawakal yang paling tinggi. Jadi apapun yang berlaku dalam hidup dia, ya dah pasrah kepada Allah, dan dia tak nampak dah kewujudan diri dia sendiri. Yang nampak adalah ya fi'il Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dia cakap, maka dia merasa bahwa yang bercakap itu adalah, atau yang menggerakkan lisan dia untuk bercakap itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Tak ada rasa kewujudan diri dah. Inilah kesempurnaan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allahu akbar. Orang yang tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, apapun yang berlaku dalam kehidupan dia, dia senantiasa merasa
gembira dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ya, malah kebanyakan masa dalam hidup mereka tak nampak dah kewujudan diri itu. Ya, tak nampak kewujudan diri. Dia orang berada pada hal keadaan al-ghaibah, ya, fi hubbillah. Mereka gaib, fana, tak wujud dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah kesempurnaan daripada ma'rifah dan tauhid, ya, ketuhanan Allah Subhanahu wa taala yang ada pada diri kita. Dan untuk boleh sampai kepada makom itu kita kena belajarlah kepada seorang mursyid yang telah sampai ke makom itu. Kalau kita belajar kepada seorang yang belum lagi sampai kepada makom itu, takkanlah kita boleh sampai ke makom itu. Sebab kaidah mengatakan faqidus syai' la yu'ti. Seorang yang tidak mempunyai sesuatu tidak akan mampu memberikan sesuatu yang tidak dimilikinya itu kepada orang lain. Nah, mendapatkan makom itu kena belajar kepada seseorang yang telah sampai kepada makom itu. Seseorang yang telah merentasi seluruh makomat-makomat, sehingga kita akan dibawa kepada kesempurnaan ketika mana hati ini sampai kepada, ya, kesempurnaan ihsan. Ya. Hati kita dibawa sampai kepada penyaksian alamul jabarut, istilah dia. Istilahkan dengan alamul jabarut. Ya. Walaupun sebenar jumlah daripada alam yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala tak seorang pun yang mengetahuinya, akan tetapi secara ringkasnya alam itu terbagi menjadi 3. Yang pertama adalah, ya, alamul mulk, yaitu dunia ini, apa yang kita nampak oleh mata zahir kita. Yang kedua adalah alamul malakut, ya, dan yang ketiga adalah alamul jabarut. Ya, seorang yang telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah seorang yang hatinya telah bersih dan telah sampai kepada penyaksian tentang alamul jabarut. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Setakat itu yang boleh saya kongsikan pada malam hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghantar kita untuk boleh sampai kepada kesempurnaan tawakal kepadanya, dan semoga kita senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dan boleh mengambil hikmah serta iktibar dari segala apapun yang berlaku dalam kehidupan kita, ya, terutamanya apa yang sedang melanda diri kita atau kita semua pada saat ini, yaitu, ya, ujian, tanda Allah Subhanahu wa taala cinta kepada kita. Semoga kita boleh mengambil pengajaran, dan semoga dengan musibah yang berlaku saat ini kita semakin faham tentang adabul ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena usaha kita melalui musibah dan cabaran ini dengan nilai yang terbaik. Ya, iman kita semakin bertambah, ma'rifah kita semakin bertambah, tauhid kita semakin mantap, akhlak kita pun semakin baik. Itu yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan satu cobaan dan ujian ke atas diri kita. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala menurunkan ujian itu untuk menyakiti dan menyiksa kita, tidak. Jangan berburuk sangka macam itu. Ya. Akan tetapi tujuan dan matlamat daripada musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah sebagai proses tarbiyah bagi hati kita agar semakin faham tentang adab-adab ubudiyah, kehambaan kita kepada Allah. Demikian juga akhlak kita semakin mulia, ya, iman kita semakin mantap, dan ma'rifah kita pun semakin sempurna. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.